Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ces hnub no kuv los qha rau peb hais tias yus muv es yus xub muv tsis muaj thawj lawm zoo caag, xub kws nws muaj thawj zoo caag, xub tsis muaj thawj zoo caag lawm, piv txwv xwb xyoo peb yug muv na ces hnub no kuv los ua ib qho video qhib huv qha mej no na. Ces xub kws tus thawj tseem nyob no ces nws huv muaj qe ntau ntau hab kws muaj miv nyuas mog ntau ntau hab muaj qe hab, ces ib lub qhov ib lub qe ib lub qhov ib lub qe li, hab muaj cov nyuas mog ntau ntau li. Ua ntej peb yug muv no ces peb muaj tej tug thawj thaum kws peb muab lug, peb muab tom qhov lug yom, ces muaj tej tug nws laug na, nws laug ces nyob nyob nws cia tuag thooj hab. Kuv twb xwm rau na, kuv xub ntawm no kuv yog yawm kuv vum txiv lug tsaws nrog npog ntoo xwb no kuv yawm lug, nws tus thawj ib huam tseem nyob zoo los tab sis mas kuv coj yug hu thooj no li ib kaj na, nws pheej tsis pum ntig qe lawm ua tej lub poj li hab saib daim neev tsis pum ntig qe. Saib no ces tus thawj twb tuag tim 10 thooj na. Ces muv hab txhua yaam ib huam nws thaum nws laug nws yeej txawj tuag xwb mas. Ces ua ntej tog luag Nyab Laj ntawd luag pheej txeev ua thawj fam rau luag cov muv vim luag ntshai tuag li ko, luag ntshai tsis paub tom tim thaum twg nws nyob nyob nws laug nws cia tuag na. Ces nws nyob nyob yus xub muv nws thaum yus ntig muaj thawj du lug tab sis ua ua ces nws cia li tsis muaj thawj lawm, tus thawj cia ci ci tuag na. Ces qhov ntawm no kuv ua ib qhov video qhib xub muv rau mej pum tas cov muaj thawj nws ntig qe zoo caag no. Ces zaum no peb qhib tau thooj mus lawm na, ces kuv muab cov nam kws ntig qe rau mej pum no na. Keeb ntig qe rau mas nam huv plawv xwb, tas laj qaab pheej Nyab Laj tej pheej tas yus yug muv yus tau dom kaug no, vim tas tus ntawd kheev kheev nyob huv plawv li. Tus ntawd kheev nyob plawv ces thaum twg nws twb kheev ntig qe huv plawv. Peb pum cov nyuam yau yau ko na, ib lub qhov ib lub qe no yom. Ces thaum yus xub muv tseem muaj thawj no ces nws muaj cov qe me me nyob huv, muaj cov nyuam me me tib huam nyob huv na. Hab nrag no ces nws tsis ua poj. Yus xub muv tsis muaj thawj no ces nrag qab no nws pheej muaj muaj poj li os, pheej puab puab tej lub poj hab nws tsis pum qe, tsis pum qe tsis pum cov nyuam mos mos na. Ces peb tsum paub tau tas yus xub muv muaj thawj tsis muaj thawj ces nws zoo li hov no. Ces ua ntej kuv muab xub ntawm no vuv ces kuv tsuas rov qab mus thaij xub kws tsis muaj thawj tod rau peb saib no na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, xub kws tsis muaj thawj ces xub no ne, nws kuj ua qoob ib yaam, kuj ua qoob nqa paj ib yaam nkaus li cov kws muaj thawj hab. Tab sis xub no me me quav xwb ces nqa tsawg tsawg xwb. Ces kuv los qhib huv rau peb paub has tas nws tsis muaj thawj zoo caag no na. Nws tsis muaj thawj ces nws pheej ua tej lub pob cheem nkaus yuav ua thawj li cheem cov kws yuav faib tej ko nws ua thawj faib li nws pheej ua tej lub pob ko no na. Ces kuv qhib rau peb saib taag ib chab plag kuv lug tham txug ntawm kws tas yog muv tsis muaj thawj ces peb yuav ua caag no na. Ces kuv qhib huv lawm. Ces ib tsoom phooj ywg mej puas pum na? No nws ua cov pob no no yom. Ces thaum kws yus xub muv yog tsis muaj thawj lawm no ces nws tsis pum qe, qe los tsis muaj qe, nws pheej ua tej lub pob ntiv ntiv. Zoo li tus no na. Peb lub dag no xwb na, huv tej lub qhov no ces tsis pum qai na yom. Cov qhov no cov qhov tshaj tshaj, muaj nas ces nws ntig qe rau cov qhov tshaj tshaj no na. Tab sis mas tsis muaj nas lawm ces nws pheej yuav kiag tej lub no coj ua nas, coj ua thawj no na. Ces xub mus tsis muaj thawj ces zoo li no na. Mej saib kom mej ncaag sab zoo li no. Xub mus nws tsis muaj thawj, nws kuj ua qoob quab yam nkaus li thiab os. Tab sis mas nws ua tej lub pob no coj ua thawj no na. Qhov no mas ho tsis lub dag na. Ces ntawm no kuv yuav muab tso rau huv. Ces kuv muab tso rau huv lawm ces kuv tsuas ho lug thaam txug ntawm kws cas tsis muaj thawj yuav caag no na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tas thaum peb xub mus nws tsis muaj thawj nws pheej muaj pob thawj zoo li no no ces yog caij nyoog ua thawj no ces koj kuj cia nws ua nws seb nws puas ua tau zoo thawj. Ho piv txwv xwb xyoo tsis yog caij nyoog ua thawj no ces koj txhob cia nws ua nws no na. Ces zoo dua yog koj yuav mus nrhav ib xub coj lug tso thaj no. Feem ntau mus tsis muaj thawj no ces koj nrhav pem xub cov kws muaj thawj coj tso thaj, nws kuj tus cuag hab tab nws tus tsis heev na, tus tus ib plag ces nws tsis tus xwb. Ces ua ntej thaum peb tso mus thaj xub kws tsis muaj thawj no ces peb tsum tau yoos tshuab suav tawg zoo li ntawm no no na. Peb tshuab suav tawg ntawm no kom nws tshuab tshuab cov paj tawg no kom nws ntxhuv ntxhuv ces kom nws ntshai ntshai ces peb thiaj li muab xub kws ib coj nchuav rau, coj lauj hlo rau huv. Ces ua ntej thaum kws peb tshuab paj tawg no ces peb tsum tshuab paj tawg ntau li ntau no na. Tshuab paj tawg ntau li ntau kom nws ntxhuv ntxhuv heev li, peb thiaj li muab xub kws ib coj lauj rau huv no na. Yuav tsum tshuab paj tawg ntau ntau heev li, ces muab noj nchuav kiag rau huv. Muab noj nchuav hlo, ua nchuav huv si rau huv no na. Nchuav huv si rau huv kom ib huam poob lug rau huv, ces peb thiaj li muab suav tawg tshuab tsu, tshuab tsu kom nws los ntxhuv ntxhuv kom nws tsis txhob tus cuag no. Thaum peb tsis tshuab no ces nws yuav tus cuag hab os. Ces peb tsum tshuab tshuab suav tawg tsu hab, tshuab suav tawg ceev ceev tsu hab kom nws txhob tus cuag. Hab thaum ntawd peb tsum saib saib nws puas tus cuag tsu na. Ces thaum peb tshuab suav tawg taag ces peb muab daim no coj vuv, peb muab daim no rub, peb tshuab tshuab ib ntsis suav tawg rau huv hab no. Tshuab tshuab ntsis suav tawg rau huv kom nws ntxhuv ntxhuv heev kom nws txhob tus cuag. Ces peb rub daim no npug ib chim, rub daim npug ib chim ib ntsis ces peb rov qab qhib saib seb nws puas ntxhuv hab no, seb nws puas tus cuag ti no. Yog nws tseem tus peb tseem yuav rov tshuab suav tawg dua no na. Tshuab suav tawg dua kom nws tsis txhob tus tus no. Ces nkev muv, muab muv xyaw kis no ces muaj tej thaum kuj yooj yim ua hab, tsis nyuaj npaum twg hab. Yog muab xub kws muaj nas hab xub tsis muaj coj xyaw kis no ces muaj ntsis yooj yim ua hab, nws kuj tsis leej pes tsawg hab, tab sis yuav tsis txhob muab ob xub uas muaj nas na. Txhob muab ob xub uas muaj nas ncu ncu, txhob muab ob xub uas muaj nas coj xyaw na. Ob xub uas muaj nas coj xyaw no ces tsis tau hlo li os. Ib xub muaj nas xub tsis muaj no nws kuj xyaw tau hab no. Xyaw nws tus cuag tab kuj tsis tus pes tsawg hab, thaum peb yuav xyaw peb tso suav tawg nchu nchu tsu ces nws kuj tsis tus pes tsawg hab mas. Ob xub uas kom nws muaj ntxhuv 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 tab, thaum kws koj tso no ces koj yuav tsum tso rov xyoo tsaus ntuj. Thaum kws yuav xyoo tsaus ntuj koj mam tso. Ho yog tas koj tso tag kis los sis tso taab su no ces nws kheev kheev tsiv lawm, hab nws tsiv ces xub kws muaj nas nws yuav coj xub no. Ua ntej thaum kws yus muab tso no ces yus yeej muab xub no qhib xwb mas, muab xub ib coj xyaw xub no ces yog thaum taab su koj tsis txhob muab xyaw na. Thaum taab su yog koj muab xyaw no ces nws xub tshaj nws tsiv lawm ces yuav coj xub qub no ib hom xyaw ib hom mus kis na. Ces peb yuav tsum ua thaum kws tsaus ntuj nyob no na. Ua thaum tsaus ntuj nyob ces koj muab suav tawg txhawb txhawb nchu nchu kom nws Muaj ntshai ntshai tsis tshua keeb tus cuav ces koj mam lob xyaw. Koj lob xyaw thaum koj saib nws ib qho nkag ua ke tag nws tsis tshua tus cuav tsis tshua pum tus cuav lawm no ces thaum ko ces yuav tau xwb mas. Hab peb plaub hnub tej mus, ib kab tej mus koj qhib saib yog tus nav nteg qe huv no ces zoo xwb mas, tau 100 feem pua xwb mas, tsis ua caag li mas. Tab sis yog xub no tag nws ua thawj no, ob hnub kuv twb has, vim tus nav nteg qe tsis zoo ces kuv txhob muab tus nav tshem lawm. Ces ua ntej thaum koj tshem tus nav taag li ib hnub ib hmos ces nws yuav kaws ua tej lub pauj ko, nws tsis tib kaws nws ua ko xwb mas. Ces yog huv tshuav me nyuam, huv tshuav qe hab tshuav nyuam no ces nws kaws tej lub pauj ko ua no ces nws yuav ua tau thawj tab sis mas yuav tsum yog caij nyoog zoo ua. Xwv cheem ua lub 5 hlis 4 hlis 5 hlis ko mas lub caij ko zoo ua dua na. Thaum ko paaj ntau, zij ntau, mob ntau, muv faam vaam na vaam zoo na. Thaum ko ua thawj mas tsheej dua. Tag lub caij no ces daiv muab ntaus ntaus nws twb tsawg tsawg li lawm ces ua kheev kheev ua tsis tshua loj hab muaj ntuj muaj no lawm. Thaum no twb yog lub caij 11 hlis lawm ces ntuj muaj no lawm. Ces ua twb tsis taag paub tias puas yuav tau lossis tsis tau li. Peb lam ua saib tau yuav tsis tau los na. Peb yug Hmoob peb tsum sim ntau ntau tsav ntau yaam peb txhais tau tau na. Ces ntawm no kuv lug xaus video no, ces leej twg nyiam no ces ho lug dag kiv peb xyum ua xyem lo lwm haiv neeg. Peb tsum sim ntau tsav ntau yaam peb txhais tau tau hab peb txhais paub tas hab twg tau hab tsis tau no na. Ces nyob zoo os.